Unenjire moyo kwagara chi customer chiae na boigo kogenderera gwekinia ebengi ya Equity nigo asentunda yende igoire orosagia rw'inyagitari ya afya asense moya matu yego toka ime ye county ya Kitui na boigo ime ye county ya Kisii oroboti oroiga asenchira yobo ime tonyoro mulikyo ito Eric Bosire. Benki ya Equity nigo yegora chinsagebere cha Equity afya sensemo ya matu yego toka se county ya Machakos monensemo ya Kisii maiga yoweki ya chinsagia emeronge 35 Kenya ngima wana ni yaba Kenya wetani milione mo barachiko konyeka nobo koreri bwabo urosagi uroro ra se county ya Kisii nigo toka sensemo ya Ouro Complex asebare nene ya Kisii Kisumu sera chiko bakonya abamenyi borobongoro wagusi sobo bwenya Umotene liyo monene soro sagia ruagusi Dr. Magare nigo togeire egetambo kerekyo. Equity afya nigo ya chageto mwaka bwechiri bubere na 15 nekerenge kenene kiyogo kimia ebirengo byobo chanu. Eric Bosire, Getembe TV.